capitulum duo de tricesimum. Pericula maris. Inter in me dus et lydia vento secundo per marinferum navigare pergunt ad fretum siculum. Id est fretu angustum quo sicilia vidalia DISIUNGITUR jungitur. Gaudent omnes quia nave vehuntur praeter mercatoren cuius merces nec esse fuite nauie icere. Medus vero multum cogita te verbis lydiae, et te tempestat quae tam subito cessavit, postquam lydia dominum sum invocavit ut tempestas mare tranquillum turbavit, ita verba lydiae animum mei di turba verunt. Lydi amicum sum colore muta vissan id mad vertidet, quid palles inquid, utra in grotas, anterritus es. Non ai grot inquid medus, corpus quidem sanu est mihi. Animus vero turbatus. Quis est ille dominus tuus, qui mare duento obedire videntur? Lydia. Non meus tantum, sed omnium in nos dominus et romanorum, norm et Caracorum et Barbarorum medus ut Roman deus est. Lydia. Christus est dei filius, cui homo factus est, in oppido Bethlehem natus est in Judaea, patria Judaeorum, qua inter suriet Aegyptum sit est eo venerunt reges qui stella ius viderant in oriente et in venerunt puerum cum Maria matre ius et adora verunt eum verut deum postea Christus ipse plane demonstravit se esse filium Dei. Nam discipulos docebat, cur magna turbe un sequebatur, aegro sanabat, medus omnis medicus id facit. Lydia. Mm -mm. Qui medicus verbi solis potest facere, ut omines caeci videant, surdi audiant, muti loquantur, claudi ambulent, medus, potest ne dominus tu saec facere? Judia, profecto potest. In Judaea, Iesus non solum faciebat ut caici viderent, surdi audirent, muti loquerentur. Vero etiam verbis efficiebat ut mortui surgerent et ambularent ex universa iudae homineis aegri, qui famam de factis eius mirabilibus audiverant, ad eum conveniebant. Post reumot, tamen, Iesus Christus ab improviso hominibus necatus est. Medus, quid non vivit dominus tuus? Lydia, immo vero vivit, nan tertio die Iesus surrexita mortuis et quadragesimo die post in caelum ascendit immortalis est filius Dei sic ut pater deus vivus homines mortales nascuntur ac moriuntur deus immortalis semper vivit sed ipsa malenarro ex hoc libello recitabo tibi aliquid. Ljudia libellum, quia duc intra vesto occultavit, promit et medo stendit, qui mano extendens libello apprehendit et qui libere siste inquit. Ljudia! Scritus est a quodam judaeo, nomine Mattaeo, qui simul cum Christo vixit et discipulus eius fuit. In hoc libro, Mataius, qui suis oculis auribus que dominum nostrum viderat et audiverat, dictet fact eius memorat, medus, qui legere non didicit, ludiae librum reddit, eancarogat, ut aliquid sibi legat, quae continuo librum evolvit et legant tibi inquit de viro claudo cui iesus imperavit ut surgeret et tolleret lectum sum et domum ambularet medus modo dixisti christo et iam mortuis imperavis ut surgerent et ambularent plura de aere audire cupio lydia audigitur quod scriptumst de Iairo principe quodam Iudaeorum qui iesus un rogavit ut filiam suam mortuam suscitaret ecce principes unus accessit nomine Iairus et adorabat eum dicens filia mea modo morto est sed veni impone manum tuam super illam et vivet et surgens Iesus seque batur eum cum discipulis suis. Et veniens Iesus in domum principis videns tibicines et turbam tumultuanten dicebat. Discedite, non enim morto est poella, sed dormit, et deridebant eum. Ejecta turba intra videt tenuit manueus et dixit puella surge et surrexit puella et exit fama et in universam terrillam medus per deos immortales sio quaerunt princeps omnium deorum steus tuus neque ni ulus deus romanus hominem mortal ab inferi suscitare potest, ne Jupiter quidem tantam potestat abet, et sille deus maximus abetur. Lydia, est ut icis, nec solum deus princeps, sed deus unus et solus est ille. Totus mundus in potestate deiest, et caelve terre et mare. Hic gubernator, qui sermo neor ex audivit, Ar, tantinquid, unius te potestas non est, nant res di, Neptunus, Jupiter, Pluto, mund universita inter se divis erunt, ut Jupiter rex caeliesset, rex maris esset Neptunus, Pluto autem regnare tabud inferos ubi animae mortuorum volut umbrae versari di cuntur. Medus, non quistam stultus est ut ista ver esse credat, perge legere li tuo lydia. Lydit rum libre volvit et ec quod narrator de Christo super mare ambulante. Nauicola in medio mari iacta fluctibus, erat enim mentus contrarius. Quarta autem vigilia noctis venit, ad eos Iesus ambulans super mare. Discipuli autem videntes seum super mare ambulantem turbati sunt dicentes, Pantasma est! Et prae timore clama verunt, statinque Iesus locutus est eis dicens, CONSTANTES ESTOTE, EGUSUM, lite TIMERE, RESPONDENS AUTEI PETRUS DIXIT, DOMINE, SI TU ES, JUBEME AD TE VENIRE SUPER ACQUA, AD IPSE AIT, VENI. ET DESCENDENS PETRUS DE NAVICULA AMBULABAT SUPER ACQUA, UT VENIRET AD IESUM videns vero ventum validum timuit et incipiens mergi clamavi dicens domine salvum me fac et continuo iesus extendens manum apprehenditeum et ait illi quare dubitasti et ascendentibus eis in nauiculam cessavit ventus qui aut in vicola erant ve nerunt et ad ora verunt teum digentes vere filius teies gubernator qui med attentum videt Har, <laughs> <laughs> nun tu inquit, tam stultus est ut hae credas, mi nemo persua debi dominem super mariam volare posse. Lydia, Christus non est homo, sed filius Dei cui omnia facere potest. Ipse dixit, datast mihi omnis potestes in caelo et in terra. Modo no se tempestate servavit, non id tibi persuassit eum habere potestatem maris et ventorum, aud digitur quod in eo den libro narratur de potestate Christi. Et ascendenteo in naviculam, secutis sunt eum discipuli eius, et ecce tempestas magna facta est in mari. Ita aut nau vicula operirei tur fluptibus, ipse vero dormiebat, et acce serunt ad eum discipuli et suscita verunt eum dicentes, Domine, salva nos, perimus, ait illis Iesus. Quid timidi estis? Tung surgens imperavit ventis et mari, et facta est tranquillitas magna. Homines autem miratis sunt dicentes, qualis estic quod venti et mare oboidiunt egi? Gubernator? Ar! Mare dwein di nem i ni o boid iwnt, nis i'n ebtun o, il y cwr aw i twt nos e'r tempestati, serwa ar eimwr, new i merg ar eimwr, No li dew ero cain extra pericul esse, tempestas, quid e desit, sed mwld alia pericula nob i sy'n ut saxa quibus naves franguntur, voragines inquas naves merguntur, praedones maritimi qui naves perseguntur, ut merces et pecunian rapiant nautasque occidant, semper in periculo versamur. Medus, sedic tutis sumus a praedonibus, gubernator, nullum mare tuta est apra et nem ne marim frum quiden, quancam rariuc perveniunt. Arr, nec tutis mus ac periculis, quae in modo memoravi. Brevi, navigabimus per fretum siculum, ubi abut raque parte magnum periculu impende nautis. Abor Italiae, saxa pericolosa, quibus scylla nomen est ab ora Siciliae vorago terribilis quae caruntis vocatur. Multae naues quae sculan iam vita verant, deinden carudin mersae sunt, at bon animu habete. Eh? Ego, ut gubernator Constans, cura burut omnia pericula vitemus ac salvin graeciae medus omnes id futuro esse speramus quando perveniemus Gubernatur. intra sextias ut spero vel potius octo sed curtam cupidus esse in graecia iundi ego roma et vivere malo qua in graecia medus hm. non roma et servire quam liber in graecia gubernator noscio est romani mori malumus quam servire medus noli putare me servire malle nego quoque liber natus sum ne quis quam qui liber fuit libertate inspirare dessinit in italia domino severo serviebam quia me postulabat ut opus sordidum facerent, nec mihi peculium davat. Si quid prave feceram, dominus ut ego ab alii servis tenerer et verberarer, uh, sed heri e villa fugi, ut verbera vitarem, atcut amicam mea videren, ac semper cuea esse. Multis promissis ei persuasi, ut meque ex Italia proficisceretur. Lyudiae nim Romae vivere mavult qua in Graecia. Ostia aigitur hanc navem conscendimus, ut in Graecian navigaremus. Gubernator Lyudiae interrogat, Tu ne quoque domino Romano serviebas? Lyudiae. Minime vero, ego ne mini servio nisi domino nostro qui est in caelis nemo potest duobus dominis servire certe non lae animo roma profecta sum et difficile fuit mihi persuadere ut anicas meas romanas te serere nec promissi solis medus mihi persuasit ut se veniren sed etiam dono pulcherrimo, ecce anulus audeus gemmatus, que amicus meus propecentus estertis enit mihi. Lydia mano extendens digitum anulo aureo ornatum gubernatorio stendit. Gubernator anulum tam pulcrum admiratur, tum conversus ad medum. Profecto inquit, diivas esse videeris uud servus. Nun dominus ille severus, qui tibi imperavat ut opus sordum faceres, tantum peculium tibi davat pro opere sordido. Medus Rubens nescit quid respondeat, et velut surdus mutus quante ostat. Lydia. Quin respondes? sacculum prom pecuniae plenum. Non ne tu erat ista pecunia. Medus turbatus, duoculos ludiae vitare conatur, natur, mercatoren celeriter accedere videt.